Ano? 69. Naku. Ay, wala. Ayun ito. Oh, 69. Oh, double. Yan. Clara. 55. 55. 33. 44. Lahat. 33. 33. 22. Ala. Yan. Ganda rin yan. Ganda rin. Mukha ba rin magbibing yung itsura? Isa ka na lang? Ikat-ikat muna daw tayo. Wala! Magkatipigil. Ilang bakante? Ilang bakante? Wala, marami pa. Laban na, laban. Suspense. Tapos may blood pressure ko. Ay, oh! Wala pang 9. Wala pa. 24. Letrang B. Letrang B. 9. 7. Letrang B. 9. 9. Yes. Sino daw ba? N. Tsaka G. N. Ano sa N? 44. 33. 38. Ay. Oh my gosh! Wala pa, matagal pa to rin. Matagal pa, matagal pa ito, matagal pa. Letrang Ha? N. N. 33. 44. 44. 39. 31. 39. Yes! Yes! Wala. Ay daw. May humili ng ay. Isa na lang. Wala. Ay! Ay, nako! Oh my gosh! Oh my God! Isa na lang siya? Isa na lang. Ay, nako! Okay. Dahil yan ang gusto mo. Teka lang. 52. Yan, ha? 52. 52. Hindi ayun na. N. 33. N. 44. 31. I have Sabi ko sa'yo eh. 2, 4, 6, 7 na lang to. Oh my God! 7 balls. Okay. Ano yung sabi? 7 na lang yan? 7 balls. Ay, bakit ito? Ayun, tama. Okay. Doble cara. 33. 33. 44. Yun! Yeah. Yay! Isang dalawa. Sino kaya ang maswerte? May 75 na ba? Ay, wala pa. Wala pa 75. 64. Dahil gusto mo ang O. 64. 75. 75. 72. Yay! Ang reviews. Doble cara. 33. 55. 33. 55. Yay! Sabay, sabay. Pumukitin na. I only have 4 balls. Oh my God! 33. Sige, sige. Sige, take your time. Take your Okay. time. Dito, puntahan mo yung mga ano nila. Tagi-isa na lang. Bakante. Isa na lang. Dalawa pa si Diego. Dalawa pa. Si Papa Dalawa papabunutin pa mo rin lang to. ikaw. Si Papa papabunutin mo. Ay, 33. Isa na lang si Janice. Dalawa. Papa! Papa. Dalawa. 34! Tatlo. Yes! Oh my God. 75. 24. Manalo na? Yes! 75? Okay. Wala 24.